Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár Rohingya maa baf bái boin beggún, gom asó to? Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja Meir 13 tarík, 2020. Toi añár maa baf bái boin ókkolóre beggún loiyóre ekká mocuwarar sáte musolmanor izzot falibólla ekkán clip tuli dito mon, ekkán video tuli dito mon hoór. Toi zattú gom lage te share goríba, zattú gom lage te follow goríba. Allaré ze piyar goré, Allar Kuranoré ze ador goré, nobiré ze ador goré, añárar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré ze ador goré, nobir torikagín loiyóre solibá buliyóre bicí acá goríyóre, arzu goríyóre ekkán video tula zadde. Toi ki buli hoilé, ya Id, aijja ya de, ruzar mac, ruza añárattún ere 21 ói giyói. Toi incállah ar nouwánik óibo deriya, ar nouwánik asé deri. Bazu country mazé 10 asé, bazu country mazé 11 asé, bazu country mazé de asé, 9 asé. Toi hoitó saidde ki hoilé, toi ruzagán óile ebela biya cadilla buliyóre cúru óibo diya. Toi e biya cadiganor mazé añár maa baf bái boin ókkolóre, fuaindóre hoitó saidde, maiyafuaindóttin fucágin noloibálla. Maiyafuain maa bafottí fucágin noloibálla. Añárar Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hami nogoré, añára yó híndilla nogoijjúm. Añárar maa bafe yó añáráre biya cadi dil ekkale, añárattún ya nati futi faibar ottú óigoi. Toi añára yó nogoijjúm. Etolla Allaye boro boro mosiyot ókkol duniyar mazé di feçádde. Musolman bole musolman. Añára bole ki musolman? Añára pakka musolman no de hétolla buliyóre Allaye Allar górot dó bon gorí felaiyé. Añár górot dó no asó, tó no aiccó. Za ebela Hindu yó no aiccó, kafer ó no aiccó, Sinai ó no aiccó, Kiristan ó no aiccó, Musolman ó no aiccó. Ekkuare Allar hókum loiyóre, ekkuare mosót ókkolor dó beggún bon gorí felaiyé, Allar gór ó bon goijjé, ya Allar gór kúli diyé, mogor durottí durottí. Añár góror dorbarot no dóijjo gai hoitó saddiri. Kiyólla tuáñra pakka musolman no de hétolla. Pakka musolman óita buli pakka musolmanor ham goittá. Mane nokoli musolman ókkol tuáñra en hoitó saddi. Kiyólla hoilé górot de hégin ekkánó lanzi mecabu, ekkánó rasta mozi no soler, Kuran mozi no soler. Hétolla buli ya biya cadi óibo, biya cadi óile maiyafuar maa bafottún óde óde 10 lak diya foribo, 20 lak diya foribo, 50 lak diya foribo, itattú mago, itattú mago, duniyattú mago, 40 lak bái boinottú mago, magiyóre añáre do. Ze biya goré taré hoiyúm de, ó bái, ó fut, en no goríyo. Maincór fucá loiyóre tuáñra honódin tuáñgor no óiba. Tuáñra nizor hamani loiyóre, nizor gaattún, kualottún, fiçottí fore de game gin loiyóre fucá hamaiyóre, tuáñra biya cadi goillé beçi íba hálal óibo, beçi íba zindigi óibo, beçi íba loi zindigi bór tor théngor nise maiyafuar jonnot óibo de. Beçiyaindor hamani boiyóre, beçiyaindor hamani háibolla adde asé, beçiye fucá tuli diyóre biya goré de hínor acá no goijjó. Kiyólla hín bicí gunár ham. Hín bicí gunár. Allaye honódin sát no dibo. Ek sátolla tuáñra ze biya goré tará ek sátolla kúci óiba de. Zindigi bór hána faibo, zindigi bór beçi nisa fori táiba, zindigi bór hínsa gorí gorí táibo, maincé hínsa goríbo, nize eganaye hínsa goríbo, toi zindigi bór hínsa mazé tái zaibo goi. Yíanolla hoitó saidde, e hamman no goríba buliyóre. Toi e thaimor mazé hondilla tokolifor thaimor mazé, toi hondilla tokolifor mazé, e thaimor mazé maa bafottún zíaindóre biya dibolla buli forosa. Toi forosanóre nibaibálla buliyóre, maa wáye zíware biya dibolla buli aibálla híba maa yó. Híba há uggúa zíyor maa. Bazugínottí háñt zon asé bóle, zíain fañs zon asé, tin zon asé. Biya cádi di no farer, honó zone no lor gái. Híndilla zulúm no goijjó. Tuáñrattún ekkale zaré loiba, taráttún ódode zí óibo. Hé zíwar mosiyot ó híndilla ói zaibo goi. Allaye adola bodola lo fala. Bodola hóde hín Allaye noni agor zobanar mazé, ekkale tui zobanar mazé tui noni, akérar din toré Allaye bodola loibo. Ya no, akérat mazé no, ya hácoror din bodola lode no, ya ebbere langin langin kec, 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 kec. Buijjó né? Kec. Után tada baki nai. Acué meci ullangen cash. Buijjó né? Abi cash, cash or mazé Allaye insaf gorí félar, buijjó né? Yíanolla buli Allaré dhoraiyó, endilla, endilla bezulum gorédde Rohingya maiyafuaindór uore, Rohingya maa ókkolor uore, Rohingyare endilla kafer ókkole zaladde, endilla haça mara gorédde, in biyaggún Allaye ekkán ekkán biyaggúnoré dahádde. Buijjó né? Añára biyaggún pakka musolman ói zaigói, pakka musolman. Allaye Kuranor mazé zendilla leikké, héndilla gorí pakka musolman ói zailói, incállah, biyaggúnottú añára hári faijjum. Buijjó né? Kiyamot hoóde híba hámaka aibó. Aijja korona báiras aiccé de, báiras aiccé de, 1 mac olla bana, 1 mac. Foóila mac, 1 mac diyé de, 1 macor mazé de tuáñra háibolla, loibolla tokolif ói giyói, górottú baáre neeli nofaror. Aine? Górottu baáre neeli nofaré, uitaró górottu e górot ai nofaré, héndilla mosiyot di felaiyé. Tuáñrattún hé thaimor mazé añára tuáñrattún biyaggúnottú hísab gorá foittó de ki, ó mare, yián ki kiyamot né náki kuwafot foijjé de? Yián ki? Iín ki tamacá óilo de? Allaye endilla keéngorí failló? Haré hókum di felaiyé? Fulicoré, dhaktororé, montiri ókkoloré hókum di felaiyé, eéngoró, eéngoró, eéngoró. Hítara hókum loiyóre añáráttu sola forer. Toi hítara hókum soli farir, añára Allar hókum kiyólla añára soli nofarir? Tarár hókum, taráre Allaye banda banaiyé de, banda ókkol beggún. Banda ókkolor hókum mani faror, fulice eén goillé mottor, eén hoilé mottor, eén gorí. Ói, nogoijjó, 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 gom ói zaimí, gom ói zaimí. Ó bazi re, tuáñra fulicoré dhoro de, tuáñra dhaktororé dhoro de, tuáñra montiri ókkoloré, raza ókkoloré dhoro de, tuáñra Allaré nodhoro. Allaré dhoraitá buliyóre eddúr noóito. Osól haré dhora foredde, osól Allaré dhora foredde. Allaré dhora foredde. Osól óilde Allah, sabka malik hai Allah. Beggúnor malik óilde Allah. Januaror, kuttar, uggúa fiáñrar, uggúa fuzili fukor, uggúa mucár, uggúa áñtir, buijjó né, uggúa insánor, asmanor mazé fori asé dé forir, jin asé dé jinor, cóitan asé dé cóitanor, iblic asé dé iblicor. Buijjó né? Añára insánor mazé cóitan hudún asé, cóitanor, beggúnor Allah óilde uggúa. Gas gusala, meçir, hábar, roidor, sanor, aijja duniya, fura duniyaré birali sára, hámba sára, Allaye asmanor mazé bazá raikké dé noó, asman loiyóre añára fúañr mazé yá. Duniya íba gúri gúri gul, gul, duniya bole hoóde íba gul. Íba gúredde. Mogor añáráre tanlai, tanlai hoóde, meknik, molailu meknik hoó, íba loiyóre añáráre giya meçi, giya loiyóre bazá raikké dé, gór loiyóre bazá raikké man, buijjó né? Duniya gúrer mogor añára nogúrir, añára ziyán mazé así, yían mazé roiyí. Toi ebala tuáñra beggúnor fulicor hotá fúni faror, militerir hotá fúni faror, dhaktoror hotá fúni faror, aijja montiri ókkol razar hotá fúni faror, Allar hotá kiyólla fúni nofaror? Allah ye sabse bada wala lekh ke diya na, Kuranor mazé beggún lekí diyé dé noó ni? Allar hotá fúnibálla Allaye ki hoiyé dé hígin? Allaye no hoó maincé maiyafuaindótte edúgún edúgún tuáñra thiañ loiyóre biyá goró buliyóre, tuáñra aijja maiyafuaindótte biyá gorílor, aijja hailla bina tuáñra garí loi zor, héçe accident mori zaibagói, kessú óiyore mori zaibagói, honó ekkán bahana loi mori zaibagói. Ín beggún Allar gozob aiyé dé hígin. Buijjó né? Aññí eçé arekkán eçé aññí boyes tulí de eçé bazu ezzon duizonottí fosón nái. Ítararé maf saidde, hotá hoitó saidde. Añáre comment goró de hígin cúndor gorí leikkó, ó bái, yían tuáñra átor mazé Allaye kessú gorí dibou. Aññí koumolla buli hotá hoi aiyídde. Aññí forba nogorí tuáñra ki lekó, ki hoó, ki nohoó, aññí forba nogorí, aññí Allaré forba gorí de. Aññí hámica hotá hoilé Allaré nam dóri dóri hotá hoidde. Ar de asé añár koumolla buli dorot goríyore hotá hoidde, aññí ezzonolla noó. Aññí ezzon hoóde ki ehón mori, ehón foriyóre ehón mori zailé ói giyói. Mogor añárar 40 lakor uore manúic hínolla buli ezzonolla faida óile Allattú faiyum. Nofailé yó forba nái, íte híba asan óile óiye. Beggúnor asanore tuáñra soó, ar ezzonor cántilla soó bóle nizor cántilla nosaitó mana goijjé. Ar ezzonore mukore kúci hoóde, mukottín smile, smile, smile hoóde, ekkaná gorí piyum piyare, ekkaná gorí muk gali añci dé, dil kúci óiyore, ei híndilla kúcigán one tará loito soó. Ezzonore añcó, ezzonore nohañdaiyó. Buijjó né? Eçé de ezzonore hañdar de no, duniyare hañda fán óiye. Bála goillé bura, burare support goré, bálaile cancel goré, bála goillé cancel goré, nogoijjó híndilla, bálar mazé bála, bála gorí zo. Buijjó né? Musolmanore Musolmanor giya ki de, giya ugama ibá bicittú bicí ófan gorá foredde añárattún. Hom óibolla gorá foredde no, añára musolmane tarif goríyoré uore tulí diya foredde, nise no, hémmikká no. Toi biyá cádi óibolla buli yalóti hotá hoóa hoói gorér maa bafe. Fuain loiyóre, morot fuain loiyóre, maiyafuain loiyóre, yíanor mazé ekkána gorí kontrol goríba. Zettáran asé futuinna ókkol tuáñra biyá goríba, tuáñrar thaim óiye biyá gorór, 20 bosór óiye, 22 bosór óiye, noóile 18 bosór óiye, honó ezzonor zíyore biyá gorór, no magiyó futain, no magiyó báiyain. Ítarar maa baf ehón dhílla tokolifor mazé. Toi magiye zendhílla tuáñgor óibo goi, maa bafe kúci gorí dile loiyó, kúci gorí nodile, ohála obú tuáñr zíwa añárar góror mazé anír, añárattú eddúr asé, eddúr loiyóre tuñí mani lo, toi Allattú faiyum. Añára añár zí biyá goríyoré tuáñr fuare átor mazé zaile, toi íba ítattú fuisá táile añár zíye faibo, toi añár zíyottú ziyán gam mazé asé híin aññí diyum, toi yóre híanor mazé tuáñr fuare cúndor gorí giresí goillé Allaye nikár borkot loiyóre cúndor gorí Allaye zettáran de ettáran loiyóre zindigi goijjum. Toi zindigi híin hoóde hígin ek sátolla diyé de Allaye. Zindigi hoóde hígin ek sátolla. Hoóñtte mori, hoóñtte zinta tákiyum, yían thíkana dó nái. Aijja korona báiras buli hoóde yían diyé de Allaye. Honikka añáttu aijja gór bari asé, yá gór ekkán diyan asé, gari asé, motor asé, oine dolot ókkol asé, aññí maincóre zoma di raikki, aññí bát goríyoré mori giyói, aññí hoibálla thaim asé né? Añár mallín añár fuziyaindóre diyó, añár malgín haré diyó, hoibálla thaim asé né? Ebela manúic íbaye lofélaile lofélailo, mogor manúic íbaye híbattún hókor insáf táile fuziyaindóre maataiyoré dile dibo. Héndilla yá zobana, héndilla óigiyoi, Allaye héndilla biyaram uggúa di félaiyé. E thaimor mazé toba tilla biyaggún gorí félo, Lailatul Kodor aiyér. Toi one tará biyaggún Allattú magibá de, e nitti, "Inna anzalnahu fi lailatul kodor." Híba hámica foribá, híba hámica foriyóre dua goríba, incáalla dua kamiyab óibo. E ruzar mac ibá bicí Allaye dua kobul goré de mac. Buijjó né? Añárar kes ó e macor mazé solibó, incáalla Allattún maga foredde añáralla buliyóre, rait tán dibolla, golot tán no dibolla buliyóre. Eddúror mazé aññí hótom gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.